Säajen sennen fa ons. Un daut wie ons kjennen en Gott sien Wuat nenloten un wada waut lieren doavon, daut ons woat em auldachschen Läwen een kjennen Säajen sennen. Wie haben aula emma derch de Wäakj ooda derch de Tiet onse ieejne Problems ooda onse ieejne Jedanken ooda waut emma wie doonen, doamet, woo wie ons beschaftjen, daut helt ons drock. Un daut kaun soo veschieden sennen von eenen bat dän aundren. Un maunchmol fält ons opp eene ooda aundre Städ some reminders. Un ekj wensch emma, daut ekj daut nich wudd derwen sennen, oba daut daut Wuat Gottes daut wudd kjennen sennen, daut dise Reminders, waut ons fälen doonen. Soo, latste tweemol hab ekj ut 1. Korinta Kapitel 1 some Dinja metjedeelt. Un doa es, wua Paulus met opphäwen deed, daut doa Veschiedenheiten sent en de korintische Jemeent. Un hee vesieekjt an doa nopp to halpen, daut see doa nich sellen soo aun de Veschiedenheiten fausthoolen. Un hee vesieekjt nopp to halpen, woo wichtich de Bootschoft von daut Kjriez es. Un daut Jesus Christus, de Bootschoft von daut Kjriez en Jesus Christus, daut haft eene Krauft en sikj. Un daut es Weisheit von Gott. Un dan de latste Poat, daut wua hee von räden deed, woo Gott Menschen utwälen deed. Un doa docht ekj, soo wudd ekj noch dän 30. Varsch noch eemol läsen, daut sajcht ons, daut steit doa: Daut, waut Gott jedonen haft, sent wie en Christus Jesus. Gott haft daut jemoakt, daut wie derch Jesus Christus en ons weis, jerajcht, heilich un jerat sent. Daut kjemt nich derch ons, oba daut kjemt derch daut, waut Jesus Christus jedonen haft hia opp dise Ieed. Un Paulus vesieekjt daut en de korintische Jemeent aum Hoat to lajen, daut see sellen aun denkjen, daut et es daut, waut Gott jedonen haft, wuaderch wie kjennen jerat sennen, ooda wuaderch wie weis sent. Un soo hia en daut tweede Kapitel hia, daut es ziemlich sea aun de Weisheit von Gott nopp halpen, daut wie sellen aun denkjen, waut wie haben, wan wie en Jesus Christus sent. Oba ea wie wieda doa nenn gonen, well wie ons oppnämen toom Bäden. Jerajchta Voda em Himmel, wie komen wada ver die. Wie sent dankboa, hia vondoag toop to sennen. Wie sent dankboa fa dien Wuat, waut to ons räden deit. Un wie bäden, daut du ons Hoat woascht opmoaken, daut wie vestonen kjennen, waut et fa ons perseenlich meent, un daut wie woaren kjennen oppjebut un jestoakjt sennen derch daut Wuat. Un säajen dise Tiet hia toop, säajen daut Wuat en ons un fa ons aula toop. En Jesus sien Nomen. Amen. Hia en Kapitel 2, Varsch 1 fangt Jesus dit aun: Aus ekj no junt kjeem, Breeda, junt Gott siene Jeheemnisse weeten to loten, deed ekj daut nich met huage Wieed ooda met groote Weisheit. Soo Gott sien Jeheemnis. Hee rät von een Jeheemnis. Wan wie räden von Jeheemnis, dan meent soo väl daut something, daut wie nich weeten, daut wie nich vestonen kjennen, daut wie weeten, daut jeheem es fa ons. Oba hee sajcht, hee es dit, waut jeheem wia, daut wia fa am uk jeheem, oba nu wia daut kloa fa am. Un soo, dit kjeem hee doa en Korint de Lied weeten to loten. Daut dit es een Jeheemnis, waut en ooltestamentliche Tieden de Menschen nich voll vestonen kunnen. Doa wieren emma hia un doa Bietakjes, wua de Profeeten opp eemol von dit Jeheemnis waut oppdakjen deeden, oba daut wia kjeenmol waut kloara to vestonen, ooda daut wia kjeenmol een vollet. Un soo hia sajcht Paulus, daut ekj kjeem no junt nich met groote Wieed un vesocht veschiedne Weisheit ooda veschiedne Jeliesamkjeit doa nenn to lajen, oba nä, dit Jeheemnis, waut Gott em Plon haud von Aunfank Welt, daut wull hee de korintische Lied openboaren. Hee wull an daut sajen, waut daut meent. Un dan en Varsch 2 sajcht hee: Ekj hilt mie mank junt doafäa, daut ekj sest nuscht wist aus Christus, Jesus Christus, dän Jekjriezichten. Daut wia, waut hee wist. Daut aul daut aundre, un wie kjennen veleicht en siene Perseenlichkjeit nengonen, wua hee sea utjelieet wia un sea väl wist, oba daut deed hee aula to Sied un dan sajcht hee, oba vondoag es daut, waut Jesus Christus es, un hee jekjriezicht es worden, daut es, waut ekj weet. Daut es, waut ekj lieren well. Daut es een Jeheemnis, waut Menschen nich vestonen kjennen. Un aus ekj dit soo äwa nodenkjen deed met daut gaunze Chapter, een bät soo äwa toopjenomen, dan sach ekj daut, daut es vondoag noch krakjt soo. Menschen, dee nich de Heilje Jeist han, dee es doch goanich dietlich, waut daut Kjriez von Jesus Christus bedieden deit. Dee kjennen daut goanich toopfoten, dee kjennen daut goanich vestonen. Un fa an es daut Onsenn. Un soo, hee sajcht hia en Galata 6, Varsch 14, dit es opp eene aundre Jeläajenheit, oba doa sajcht hee daut soo steit: Von mie saul kjeena hieren, daut ekj mie met irjent sest waut groot doo aus met dän Harn Jesus Christus sien Kjriez, wuaderch de Welt fa mie jekjriezicht es un ekj fa de Welt. Soo, Paulus es am to doonen, daut waut hee jelieet haft, ooda daut waut hee weet, daut saul nich em Wajch stonen von de Radunk, waut derch Jesus Christus aun daut Kjriez kjemt. Soo, de natieelja Mensch, dee kaun daut nich toopfoten, waut daut Kjriez von Jesus Christus bedieden deit. Daut moakt nich Senn. Because de natieelja Jeist, ooda de menschelja Jeist kaun daut nich, daut moakt am nich Senn. Oba wan wie wieda ieescht woaren seenen, doa sajcht et, daut de Jeist, waut Gott en ons nenjejäft haft, dee deit ons daut openboaren, daut wie daut vestonen kjennen. Un en Varsch 3 sajcht hee, daut hee es no an jekomen, es en Angst, ooda flautrich jewast, aus hee doa han kjeem to de korintische Lied räden. Un dan en Aposteljeschicht 18, ekj jleew daut es wua daut krakjt es, wua hee doa no Korint kjeem. Un ekj jleew, wua hee dise Angst en sikj haud un nich mea wist, woo sikj daut aula wudd romnämen, dan kjemt Gott derch een Jeist, ooda soo eene Vision no am un deit am Moot toospräakjen, daut hee saul mol jeloten sennen. Hee saul met Moot prädjen. Un doa sent noch een Deel Menschen, waut dise Bootschoft von daut Kjriez hieren kjennen, ooda hieren sellen, because dee woaren daut aunnämen en aundre Wieed. Sie mootich, doa woat kjeena die waut aundoonen, mea aus toojeloten woat woaren, un saul met Moot un Freidichkjeit prädjen. Hee saul de Angst to Sied lajen un met Moot un Freidichkjeit dit Kjriez bekaunt moaken. Because doa es Läwen en. En Galata, daut es eene aundre Jeläajenheit, wua hee doa es, oba doa sajcht et, jie weeten, daut ekj doawäajen daut ieeschte bie junt daut Evangelium prädjen deed, aus ekj krank wia. Soo, Krankheit hilt am nich trigj von gonen prädjen. Dit wia dan en Galata, en de galatische Jäajent. Oba am wia et wichtich, daut daut Kjriez von Jesus Christus wudd kloa rutjebrocht woaren un nich met menschliche Weisheit. Nich met Menschen äa utfiguren, woo daut kunn jewast sennen, oba simpel un kloa. Varsch 4. Miene Lia un miene Prädicht wirkjt nich doaderch, daut ekj grootoatje Wieed un menschliche Weisheit brucken deed, oba doaderch, daut Gott sien Jeist met Krauft wirkjen leet. Sometimes es ons Dinja kloa jeworden, onen daut ons daut wäa jesajcht haft. Et moakt opp eemol Sense, ooda daut opp eemol dan jeit ons daut op. Wie han onse personal devotion un läsen something, un dan opp eemol dan sent wie eensje verbie, un dan motten wie opp eemol trigj, oh, waut sajcht dit? Un dan opp eemol, dan woat ons daut kloa. Dit haft to doonen met daut, waut Jesus jedonen haft. Un daut fangt en mie aun, läwendich to woaren. Ooda daut es waut Läwendjet en mie, wua ekj mie tofräd doo. Daut dit but mie opp, dit weet ekj, dit es eene connection met daut, waut Gott aum Kjriez met Jesus deed. Un soo, doa wia nich menschliche Weisheit, waut daut brucken deed, om daut de Bootschoft mol wirkjen wudd. No, simpel, dit es Woarheit, dit es waut et es. Un wan Gott siene Krauft doabie es, dan passieren Openboarungen aun Menschen. Un dit es waut Paulus wichtich wia. En Matäus 10, Varsch 20 sajcht et dit, wiels daut sent nich jie, dee doa räden, oba jun Voda sien Jeist, dee derch junt räden deit. Un daut vesocht Paulus aun dise Lied doa mettodeelen. Dan en Varsch 5 jeit hee wieda un sajcht hee, jun Gloowen saul sikj nich no menschliche Weisheit rechten, oba no Gott siene Krauft. Wada, nich daut, waut ons gootlich schient. Nich daut, waut wie wudden jleewen, waut rajcht wudd sennen, oba daut, waut Gott jedonen haft, soo aus ekj en Varsch 30 em ieeschten Kapitel läsen deed. En Tessalonicha 1, Varsch 5 sajcht hee, daut Evangelium hab jie nich bloos met Wieed jekjräajen. Gott siene Krauft un de Heilje Jeist wieren doahinja. Un wie kjennen met groote Jewissheit räden, jie weeten, woo wie ons mank junt benämen haben. Wie wieren junt goot. Soo Leew fa de Menschen un de Woarheit. Un dan wirkjt daut. Un daut es waut Paulus vesieekjt. Un dan, un see dise Ermootjunk to kjrieen derch dise Vision, dan blift hee 18 Moonat doa en Korinth un prädicht daut Evangelium doa un een Deel Menschen kjeemen toom Gloowen. Wie weeten daut oba, daut en disen Breef doa sent Veschiedenheiten, wua Paulus haft must met dealen. Menschen, dee han opp eemol too sea aun eene Persoon faustjehoolen, ooda dee sent opp eemol, han wua met Sind to doonen jehaut, ooda dee sent em Jerecht jegonen. Aul daut kjemt lota noch. Oba daut sent Dinja, waut met Reinjen to doonen haft. Met lieren to hoolen, soo aus Jesus en Matäus 28 sajen deed. Dit wia Paulus siene Oabeit. Hee bleef doa 18 Moonat daut to doonen. Varsch 6 sajcht dit: "Oba doch fa dee, dee aul mea riep sent, räd ekj en deep Senn je Weisheit. Daut es nich eene Weisheit von dise Welt ooda von de Rejierende en dise Welt, dee doch aula vegonen." Soo, nu sajcht hee, dee, dee mea riep sent. Soo, ekj fruach mie selfst dise Froag, wan Jesus hia wudd sajen un dan wudd hee sajen to dee, dee doa aul mea riep sent, wudd ekj kjennen eena von dee sennen, dee doa aul mea riep es, to vestonen, ooda wudd ekj noch een Aunfenja sennen? Dit sent bloos Jedanken, waut mie soo derch dän Kopp dreien deeden. Ooda fält mie daut noch aun väl Jeliesamkjeit, Dinja to erkjlären, om daut ekj daut wudd vestonen kjennen? Dan opp eemol, dan fält nich mea väl Gloowen, because ekj well jieda Dinkj met mien Vestaunt bejriepen kjennen, un dan brukt daut nich Gloowen. Oba wan ekj daut nich kaun, waut wie aula weeten, waut wie nich kjennen, dan brukt daut eefach bloos wie vetruen, waut Gott sien Jeist en ons wirkjen deit, waut Gott jesajcht haft, daut wua wie ons aun hoolen. Un dan en Varsch 7 jeit hee wieda. Wie räden von eene Weisheit, dee Gott jeheem hilt. Wada trigj no daut en Varsch 1. Eene Weisheit, waut Gott jeheem hilt, ooda lota woat et noch komen, daut eene Weisheit, dee de Welt, ooda de Jeist von dise Welt nich bejriepen kaun. Soo, hia sajcht et, wie räden von eene Weisheit, dee Gott jeheem hilt, un hee haud dee oba aul von Eewichkjeit häa doatoo bestemt, daut wie derch dee sullen harlich jemoakt woaren. Soo daut nu jeit et trigj von dan, aus hee de Menschen jemoakt haft, ooda de Welt jemoakt haft, gaunz aum Aunfank, doa wia aul dis Plon benn, daut dit Jeheemnis von dise Weisheit, waut Gott jäwen wudd, waut wie en Varsch 30 em ieeschten Kapitel aul läsen deeden, waut ons wudd weis, jerajcht un heilich un jerat moaken. Von dee Weisheit. Un dee kunnen dee en daut Oole Tastament nich kloa vestonen. Oba hee haud dee jeheem jehoolen, bat Jesus Christus aum Kjriez henjen deed, un doa openboad hee dit Jeheemnis, waut Menschen met een natieelichet Vestentnis nich bejriepen kjennen, ooda Menschen, dee aules well met äa Vestaunt derchdenkjen kjennen, dee kjennen dit nich kloa oppfoten. En Matäus 11, Varsch 25 sajcht hee, soo steit: "Doaropp säd Jesus: Voda un Har äwa Himmel un Ieed, ekj dank die, daut du dit fa de Weise un Jelieede jeheem jehoolen hast." Wuarom? Wuarom dankt Jesus Gott fa dit Jeheemhoolen fa de Weise? Soo, doamet, doa kjenn wie en Jewissheit vestonen, daut ons Vestentnis woat daut nich kjennen aula derchräakjnen, woo daut aula krakjt es. Oba wan Gott sien Jeist en ons es, dan opp eemol dan kjenn wie daut aunnämen, waut doa steit, waut ons dietlich es, daut wie sent veloaren. Wie kjennen ons selfst nich raden. Daut brukt Jesus Christus, om ons erleesen. Un daut kjenn wie nich vestonen, woo daut passieet, daut Jesus wudd vom Himmel raufkomen. Kunn hee daut nich opp een aundren Wajch doonen? Wuarom derch soon jresselja Doot? Oba hee haud, daut sajcht ons hia, daut hee haud sikj daut väajenomen, dit Jeheemnis stell to hoolen, bat Jesus aum Kjriez wudd jestorwen sennen un wudd vom Doot oppjestonen sennen. Soo, een natieelichet Vestentnis, daut sajcht boolt, mie es daut nich dietlich. Een Mensch doot moaken, daut daut saul mie raden, ekj kaun daut nich vestonen. Bat de Jeist Gottes en mie es. Dan opp eemol moakt daut sense, because nich doawäajen, daut ekj daut aula nu bejriepen kaun, oba daut ekj weet, daut ekj kaun daut nich. Ekj bruck something. Un dit haft Gott doa hanjestalt. Varsch 26 sajcht et: Jo, Voda, dit es soo aus die daut jefaulen deit. Dit es soo aus Gott daut jefaulen deit. Met ons Vestentnis daut seenen derchtooabeiden, daut wie uk goot sent un fein sent, wie sent je nich soo schlajcht, daut es nich, wuatoo daut Kjriez von Jesus Christus doajestalt woat. Reema 6:10 sajcht et: Dän, dee junt bat doa brinjen kunn, daut jie secha stonen, soo aus daut Evangelium un de Prädicht von Jesus Christus lieet, wuaderch daut Jeheemnis openboat es, daut doa wia stelljehoolen worden, soo lang aus dise Welt jestonen haft, daut nu oba openboat un derch de Profeeten Schreften vondoag jekomen es, soo aus de eewja Gott daut befolen haud, soo daut aule Velkja aun am jleewen un jehorchen, jehuarsom kjennen sennen. Jehorchen kjennen. Soo nich, wia nich dan. Paulus es am to doonen, daut de korintische Lied sellen daut vestonen kjennen. Jun Weisheit, jun Vestentnis, jun Jelt, ooda whatever daut aules es, daut woat daut nich bejriepen kjennen. Un soo uk fa ons vondoag. Ons Vestentnis woat daut nich bejriepen kjennen. Soo daut brukt Gott sien Jeist. Varsch 8 sajcht hee: Kjeena von dee, dee de Macht hauden en dise Welt, haft dise Weisheit vestonen. De Menschen, waut dan opp dise Ieed läwen deeden, aus Jesus opp de Ieed wia un daut hee jekjriezicht wort, dee kunnen dit nich vestonen. Kjeena, oba dee sajcht von dee, dee de Macht hauden, ooda dee, waut doa rejieren deeden. Sajcht Paulus wieda: Wiels wan see dee vestonen hauden, hauden see dän Harn, dee soo harlich es, nich jekjriezicht. Because dan wudden see jesajcht haben, dit es mea aus daut Vestentnis, waut see hauden. Oba see kunnen daut nich vestonen, un daut es wuarom see Jesus Christus kjriezjen deeden. Oba, un Paulus deit doa noch bie addren un sajcht daut de Har, dee soo harlich es. Nich, daut wia nich bloos jeweenlich, daut wia de Har, dee doa soo harlich wia. Varsch 9. Oba jrod soo aus jeschräwen steit, waut kjeen Uag jeseenen haft un kjeen Ua jehieet haft un wuaraun kjeen Mensch jedocht haft, haft Gott reed jemoakt fa dee, dee am goot sent. Soo dise, un kaun sennen, daut Paulus noch een bät wieda denkjt von, wan wie hia schon derch sent, oba em grooten Gaunzen, wua hee hia no han well, es, daut ons Vestentnis haft daut nich kunt bejriepen, woo dise Radunk passieren wudd. Ooda woo daut wudd opp dise Ieed oppkomen, daut dise Radunk wudd doa sennen, daut wie kunnen jerat sennen. Soo daut sajcht, daut woat kjeen Uag jeseenen, kjeen Ua jehieet, kjeen Mensch aun jedocht haft, daut haft Gott fa dee reed jemoakt, dee Gott jleichen doonen, dee Gott goot sent. Soo, un ekj jleew, Paulus, dee denkjt trigj aun en Jesaja 64, Varsch 3 ooda 4, doa woat von de Bibel jehaut. Doa sajcht Jesaja, es dit: Soont haud kjeena ea jeseenen, kjeen Ua haft jemols jehieet, un kjeen Uag haft jeseenen, daut doa een Gott wia buta du, dee soont deit fa dee, dee sikj no am kjieren. Soo, dit brukt nich Weisheit von Gott, om daut to vestonen. De Weisheit von dise Welt kaun daut nich vestonen. Daut brukt de Weisheit von Gott, om daut wie dit vestonen kjennen. Varsch 10. Ons haft Gott daut weeten loten, derch sienen Jeist, dän hee ons jejäft haft. Wiels de Jeist forscht aules no, soogoa Gott siene deepste Jeheemnissen. Gott haft ons dit weeten loten. Woo? Derch dän Jeist, dän hee jäwen deed. Derch dän Heiljen Jeist, waut wie en Johanes 14, dis Treest, doa nant Jesus dän een Treesta fa ons. Un dee es dee, dee ons dise Openboarunk jäwen deed, daut wie daut vestonen kjennen, waut daut Kjriez von Christus fa ons bedieden kaun, ooda bedieden deed. Un wan wie nu wellen met ons menschlichet Vestentnis daut aunfangen derchtodenkjen un derchtooabeiden, daut ons daut aules saul dietlich sennen, dan woa wie ons vebeislen mank daut. Daut woat ons nich kloa woaren. Oba wan wie Gott sien Jeist en ons haben, dan opp eemol, dan sent doa Enja, dee kjenn wie nich aundasch beschriewen, aus dit wia werkjlich Gott siene Leew to ons, doawäajen es daut soo daut passieet. Un de Leew, dee hee ons bewiesen deed en Jesus Christus, wia nich bloos daut doa kjeem eene harliche Jestault un daut wia aula bloos fein un rajcht, jinkj aula glaut too. Nä, Jesus neem Deel aun de sufferings opp dise Ieed, aun de Liedens, waut opp dise Ieed sent, soo sea aus daut jinkj. Hee neem aule Lieden uk opp sikj, daut wie, dee doa woaren derch Schwierichkjeiten gonen, daut wie kjennen kjikjen, Jesus haft uk Schwoaret derchjegonen. Hee neem nich bloos de leichte Sied un nu es et aula doa, daut jie jerat sent un es aula foadich. Nä, hee neem de Liedenssied, hee storf aum Kjriez, hee jeef aules han, om daut ekj un du kunnen jerat sennen, un daut et nich wudd met menschlichet Vestentnis gonen, derch to studieren un to erkjlären, dit es aules, soo aus et schaufen deit. Dit brukt Gloowen, daut auntonämen, dit es Gott sien Plon, dän haud hee aul verhäa bestemt, ea de Welt en Grunt jelajcht wia. Dit es, soo aus wie daut wellen doonen, daut brukt mea aus menschlichet Vestentnis daut to bejriepen. Un daut es mien Velangen, daut wie daut uk emma wada, un ekj jleew, wie haben daut uk aula kloa, daut wie nich met menschlichet Vestentnis dit wellen seenen derchtodenkjen. Oba doa sent dan Dinja en ons Läwen, waut doa foaken well mank krupen, un dan, nu jleew ekj, weet ekj eemol, woo dit schauft, un dan hool ekj mie aun Dinja, un dan kaun Gott sien Jeist nich met Krauft en ons wirkjen. Un mien Velangen wudd sennen, daut Gott sien Jeist en ons met dise Macht, dise Krauft wudd wirkjen, waut Gott jeplont haft. Un daut wie nich no ons schmocket Gootdenkjen daut derchoabeiden. En Varsch 11 sajcht hee: Wäa von de Menschen weet, waut een Mensch denkjt? Kjeena von ons kaun dän aundren aunkjikjen un sajen: Nu weet ekj eemol krakjt, waut du denkjen deist. Sometimes dan kjenn wie jewesset seenen. Oba wie kjennen nich really seenen, waut de Mensch denkjen deit. Dan sajcht hee: Buta dän Jeist, dee en am es, dee weet, waut hee denkjen deit. Jrod soo weet uk eensich Gott sien Jeist, waut Gott denkjen un feelen deit. Un wan dee Jeist en ons wirkjen deit, dan opp eemol, dan es ons daut kloa. Ekj wia veloaren. Ekj kunn mie selfst nich halpen. Oba derch daut, waut Gott jedonen haft, sie ekj weis, jerajcht, heilich un jerat. Un daut es mien Velangen, daut daut ons emma wada woat daut hechste stonen, waut Gott jedonen haft. Nich waut ekj hab vestonen jelieet. Jo, daut waut ekj hab vestonen jelieet es eene groote Help, oba daut es nich mea daut, daut ekj hab nu kunt soo väl utstudieren un nu weet ekj, wuarom ekj jerat sie. Nä, daut haft Gott sien Jeist ons jeopenboat. Un daut es mien Velangen, daut wie daut woaren kjennen soo daut vestonen. Varsch 12 sajcht et: Wie haben nich dise Welt äaren Jeist jekjräajen, oba dän Jeist, dee von Gott es. Derch disen Jeist weet wie, waut Gott ons jejäft haft. Nich met ons Vestentnis, oba derch dän Jeist, waut Gott jejäft haft. Daut es, woo wie daut vestonen kjennen. Un mucht Gott junt aula säajnen. Hia sent noch een poa mea Varschen, oba dee woa wie dan loten fa daut näakjste Mol. Gottes Säajen met junt aula fa disen Dach.